билейсің кімге? Қосылмас ай мен күнде, мәңгі бірге болу жазылды дейсің кімге? Осыдан бірнеше ай бұрын арнамызға мінез көрсеткен Ғаділбек Жаңайдың жұлдыз ауруы күн санап асқынып барады. Шамасы сері жігіт құмырсқа жолыңды, аяз би әліңді біл деген нақылды естен шығарған секілді. Себебі соңғы сұхбат барысында әншінің аузынан сөз шығару оңай болмады. Біздің жаңалығымыз әндер ғой, соқылағыз ән жазып отырмыз. Ал бейнебаян мәселесіне келетін болсақ, әрине адамның емес Алланың қалауы болар айқын десе де амалсыз болмасы тағы бар. Сіздің жоспарыңыз бойынша жаңа бейнебаянды көрермен қашан тамашалайтын болады? Шаш ал десе бас алып тұрған Жанай Мырзаның бұл қылығы сұхбат беруге ерініп тұрғанын аңғартқандай. Жоқ, неге ерінем? Просто мына ойынның арасында болғаннан кейін қазір кез келген уақытта кіруіміз мүмкін. Жарайды, бәріміз біріміз, біріміз бәріміз үшін деген ұраныңызды біз қабылдадық. Әйткенмен де сіздің жанкүйерлеріңіз мұндай салғырттық пен жауапсыздықты кешірер ме екен? Кім білсін?